paruhnya. Dilempar. 1, 2, 3 dilempar. Oke, siapa lagi? Satu orang lagi ya. Ini kasih makan. Terima kasih. Sudah cukup ya. Nanti gantian sama burung yang lain. Oke, kita lanjutkan kembali. Mana ketahui kita di masyarakat Dayak mereka ini sangat diagungkan sekali. Bahkan ketika ada wanita Dayak yang sudah beranjak dewasa, usianya sudah menginjak 17 tahun ke atas, biasanya mereka akan ditatok di bagian kaki dan tangannya dengan bentuk dari paruh burung rangkong tersebut. Dan kenapa si Victor dinamakan sebagai burung rangkong badak? Bisa Anda lihat, Victor dia memiliki ketopong di atas paruhnya yang berwarna oranye. Ketika sudah beranjak dewasa nanti, ketopongnya ini akan berubah menyerupai bunga badak. Itu kenapa dia dinamakan sebagai burung rangkong badak. Dan salah satu jenis rangkong telah dijadikan menjadi maskot dari provinsi Kalimantan Barat. Tepatnya adalah rakit papan. Untuk aksi kita di kesempatan sore hari ini, boleh kali semangat tepuk tangannya.